خداوند نگهبانتان باشه. خواستم در این روز برفی اولا دعا کنم که الله همه غریبا را ساق و سلامت به وطن عزیز، بیماران را شفای کامل، هر اون نفری که آرزوی زن و شوهر کردن داره خداوند به مراد و مقصدش برسونه. دوستان عزیز، امروز هم خواستم کمی هم باشه از باد و هوای تاجیکستان به کل مردم غریبی که از یک سال 2 سال 3 سال تا 5 10 سال دیدگی نیست، برای شما کمی باشه یک صحبت آزاد گذرانم. هر کسی که می فیلم را تماشا میکنه برای پیشرفت کارتون دادرتون رحیم یک لایک دریغ ندارین. ساعت 18:00 یک ویدیو چوت که همین روز با وقت مصرف 16:00 میشه ختم بنویسید که با کدام ساعت پرتویم در کامنتر همین ما جواب میگردونم. یک برنامه ماشنی دیگر میپرتم که تماشا کنین، راحت کنین برادرها. این وطن عزیز خنکی دبرو میم نگاه کنین برف چکل زده سه اینا اینجا دا چی کلان کندگی ولی پره نرفته. اینا درختو را نگاه کن برف زده سه ولی با کم آفتاب کرد برف بستره کرد. اگه به درجه زده سه بود که باور کن حد کنار نداشت. ولی درون زمین را حاضر بگم ویدیو میبرای ولی تماشا میکنیم دوستان عزیز. این خیلی برف یاد نداشتیم که در ماه مرد اینقدر برف بزنه دوستان عزیز. به خدا این گفتن که تمام مثال نه گندم میشود نه وای میشود علف میشود برای مالگاه نه که خداوند نگاه قدرتش همه چی را داره. برادران عزیز برای 111 نفر وای دیم افی دیم یا لایکی را بزنین. افی را دیگر کسا بینن برادرها بدریم صحبت آزاد میشود. چی سوالی دارین امروز رحیم جان در خدمت شما با سوالتون پاسخ میگردونم. بعد ساعت 18:00 با وقت تاجیکستان بگه نواری نوبتی میبره که چیست آخی تماشا که بعد راحت میکنی اجداد میکنیم با شما بنویسید که کدام ساعت خوب ترکه. حاضر به همه سوالای شما پاسخ میگردونیم دوستان عزیز. نه همه در افیر 239 نفر سلام علیکم برف اکا نشون بوده. سلام علیکم از قمسنگیر و علیکم و سلام. سلام یکم لایک برادر سلامت باشه. عبدالله جان فقیر ام ای کجای نوحیه فرخور برادر عزیزم لایک هم خیلی دیگر نفرها هم عبدالرویان لایک زدم. رئیس رید ای سلامت باشه که یک کی میبروه ای کی میبروه ویدیو انشالله بگه دوستان عزیز. برای ما حاضر همه کسا میداریم اگه قروتو نکردی قروتو کردگیم برای شما قروتوی گراندیوز نکردگیم بر روغن گوسپند جزس میکنم میداره تماشا بکنین راحت میکنین. 222 نفر سلام نام بچه های ارچه و علیکم با سلام. این اما حاضر در خدی این اینجا کمونیسم میشه. حاضر ما در سمونچی اینا اینجا کمونیسم میشه. این ارچه میره بعد زمینای ارچه اینجا جای زمینای دهقان بچه‌شون سفر خون توی همینجا ده. حاضر دیگر یگون چیزا نمیبینی همه برف اینجا ده. ماشینچه ما ایستادگی نه سوید دارین ها سوید به درجه ای داریم که 23 دیگه سوید نیست. سوید لیمیت که شو در پیش خانه کی در خدی قشلاقی سمونچیم اکه فقیر جان سلام از عینی و علیکم و سلام برادرو. 260 نفر لایکی را بجخین افیر دیگر کسب داره افیر قزیق شو کم کم صحبت چوت کچ کنیم. جای برفی وزمین وجود بود سیویاز متاسفانه مود 3 سای برادرو. السلام علیکم اکه رحیم جان و علیکم و سلام برادران عزیز زنده باشین. هزار رحمت. السلام علیکم السلام علیکم غریب بچه زنده باشین برادران عزیز. یک چیز خواهشمندم در کامنتر بعد ویدیو هم نویسین همین ویگایی پارتونیم ساعتی چند پارتویم که شما دا ادوب نیای تماشا کردنش در اینترست نیای وقتی خالی دارن که در پخش مستقیم تماشا کنید. چیزی زمینای پارلمان اکا یا چورگل دوستان گروپ ها زمینای چورگل عینن ها اونجا دا میشوه. حاضر اینا ما فایرود میکنم اینجا زمینای چورگل میشوه. نم خیلی راست میریم زمینای چورگل میشوه. اینجا زمینای ارچه میشوه زمینای کمونیسم میشوه. شنبه بزرگ عینن انمیجا دای یعنی پشت پیاده یگان 500 متر امی قدر میره وای زمینای اچای بازار شنبه بازار فرخور کلان کسی که میدونه کو همونجای برادران عزیز. سلام علیکم سوزی که سلام خدا از 50 سالگی فرخور میرسونم. ای سلامت باشی مدولی خونو سلامت باشی نکه جون. سلام علیکم و سلام و علیکم و سلام و علیکم و سلام. عبدالرحیم جومی اکی رحمان سلام از عبدالرحمن جومی اکی رحیم جون و علیکم و سلام برادرها همه کسا لایک کمیزن. رحیم من مخلص خدمت برادر یک کوه نمیری ده مرده را خبر بگیری. برادران عزیز برای نوار کردن من گفتم یک چیز حبا دقت گوش کنین. نورایی که میکنم به خدا قسم بسیار مینویسه که تو دیگه کار نداری یا اوقات میکنی و اوقات میکنی ایش هم میگذره. یگان نفری باشه جای اینترست ده مردای شناس دارین
қишлоқҳои шинос дорем барои сёнка кардан ака гап занем бирем наворои чотка кунем тамошо кунем ай ғарибӣ дам бигирем бародаро ҳар касе ки дорен шиносо мисол организоват карда метавонед ягон чиз дар кунед продукташа ман худам мехарам фақат ҷои интерес мисол даҳмардаи шинос дорем ман бирам як рӯз болои када чоткача барнома кунам тамошо ки кайф ки бародар худат 5 сола 6 сола 1 сола 2 сола омадагӣ нести тоҷикистон бародарҷон ман ҳамаро фаҳмида наметавонам ё ягон қишлоқи на ховалинга куҷое боша сари хосора хуҷанда куҷое боша интересни боша бирам акаҷон барнома кунам тамошо кунем дам бигирен алҳамдулиллоҳ раҳим продакшн ба пеш доимо ҳазор раҳмат саломат боши бародарҷон ин барфи давом омадем инҷа хонаи пашка як хабаргирӣ модарҷона гирифтем омем имрӯз бовар ки рӯзи қурутохирияй бовар ки калмар ки соза бародарҷон партовтон авор ку иншаллоҳ ҳами бегаҳ соати 18:00 ба вақти тоҷикистон ба вақти москва соати 4 яъне 16:00 навори навбатира партоем чихелай интизорем бародарҷон ҳами соати хубай барои тамошо кардани шумо бародарон сироҷиддин тарафи балҷумо бирам мерам бародарҷон охир уҷада ягон одами шиноси конкрет надорум ки организоват кунам бародарҷон барои ния гап сари яй бародарҷон уҷа рафтан дар кор ва ғанимата интересни чизо кардан дар кор баъд як чиз дигара ба сами шумо бирасонам мехоҳам ки сумана кунам дар анами мондагии моли имрӯз мекардем ки бар вазмини як ду рӯз пас як суманак чанголӣ дар пухтанаш ҳамаша кунам интерес доред мефоратам ки бикунам ҳамин хел наворо 70 сум гӯшти гӯспан фотима раҷабова чира муроҷиат кардесен наёфтесен нафаҳмидам фотима апай фотима боно кунайсен салому алайкум рав фархор бостонӣ ориён камераку парту раҳимҷон гап нест бо тарафи гарм мехмон шав раҳимҷон иншалло тарафҳои сумана дар ҷӯш мо кафча занем шумо акай раҳим падартон чӣ ном дорад падари ман акай равшан бародарам мадвали охун нависа ки як бор комментария мара лайк намода ина комментарията лайк бебинем бародарҷон аялав хондесиам не ки лайкҳои шумо 339 нафаре 88 та лайкай лайкҳои шумо сис бародарҷон охи бизанен эфира ки талха як хелаш бикафад ноҳия абдураҳмони ҷомӣ бира бародар раҳмон кӯҳош ҳамунҷа шинос дорум бародарҷон номерои ман ватсапамда нависен ман ҷоро аниқ мекунам мерам 95 33 64 42 ватсапамда нависен иншааллоҳ мерам сообщество отправлен на проверку салому алайкум акай раҳимҷон бира хушрӯку дар тоҷикистон тарафҳои шумо замин фурӯшӣ ҳастай тарафҳои мода намедонам 500 нафар эфир даем тарафҳои мода замин ҳастай не ки ранги нархи душанбеай мавигул раҳимова чӣ ба ҷавоб намегардонед дар саволмон кадом саволтон шафтолубоғ намерем мерам салом иҷа куҷоай иҷа самончӣ ҷамоати зафар деҳаи наводи самончӣ яке самончии да ҳамҷуда акай раҳимҷон аммо кӯчара нишон те хонаи апамдаи хонаи апамда ина ҳозир кӯчара ишон метам ина кӯча ина кӯчаҳои пири барф ина диден ина кӯчаҳои пири барф бародарони азиз иҷа кӯчаҳои тоҷикистон ина ариқа нав экскаватор кандагӣ тоза кардагӣ ариқи бародарони азиз салом шариф ана дӯстони азиз уже 500 нафар эфир даем вапшем бомба меҷиқем лайка ҳозир мо аз ако кӯчара нишон те акай раҳим ина ишон додесам кӯчарако олиам барф задесай ҳой барф ҷононай тавилдара биё акай иншалло ман дастом шох шид аз лайкмонира мавдвали саломат боши шумо дар куҷоен дар самончӣ бародарам акай раҳим моҳира пухта оби даҳанам резонда саломат бошед ака тарафҳои мунубод намера иншаалло меҳмондорид мекунем мерам бародарҷон навиштен охи адресотона бародар ҳахим додарсози тинҷия я номери авиакасса парто акай раҳим барф тақрибан чанд задай барф тақрибан як 5 метр задагиай барф ҳам чанд қай 20 сантиметрай ош дес ака ҳозир уже мард ромад
гармӣ шудагӣ. Ба ҳамин хотир дигар барф намеса бародаро. Барф дигар намеса. амир ака равшан модари мада хулобача ҳай. Ака Амир худат ки боши хай мумкин акаҷон. Саломат бошед дӯстони азиз. бовар кунед нависен комментарияда бегаҳ соати чанд видеоро партем. Як видеои грандиоз не барои ҳамаи шумо. 360 нафар эфир даен.